Avant d'arriver ici, je ne pensais pas que les gens pourraient dire "Oh, j'aime bien mon travail." C'est vrai, on pourra aimer ce qu'on fait. J'adore travailler chez Wäscherei. Je pense pas faire une autre chose. Hein. On est toujours euh, en train d'essayer de faire toujours le mieux. Dat heescht, et gëtt ëmmer méi, den Challenge ass ëmmer méi grouss an dat motivéiert. Il y a 20 ans, certains y ont cru. Aujourd'hui, ils peuvent en être fiers. Wéi ech Justizminister war, hunn ech gesinn, datt an deem Prisong ganz vill Leit waren, déi guer keng Aktivitéit haten. A wann een agespaart ass de ganzen Dag an et weess een net, wat ee soll maachen, dat mécht aus deene Leit net besser Leit. An de Prisong soll jo och derzou bäidroen, datt déi Leit erëm an d'Gesellschaft integréiert kënne ginn. An du koum déi Idee vun der Spidolswäscherei, déi et erlaabt, ville Leit do ze schaffen, onofhängeg vun hirer Formatioun. An duerfir hunn ech gesot, dat do ass e Projet, dee solle mer maachen. An ech hu gesot, komm mer automatiséieren net ze vill, datt mer méiglechst vill Gefaangener kënnen un deem Projet deelhuele loossen. Dat heescht, säit 2004 schaffen ech un der ganzer Planung. Ech hunn assistéiert, wéi d'Wäscherei gebaut ginn ass hei am Prisong, derzou bäigedroen, d'Ausschreiwungen ze maachen, fir eben eise Parc industriel, fir eis all dat Material, wat mer gebraucht hunn. Dunn d'ganz Planung fir déi potentiell Clienten. Mir hunn d'Wäschartikel definéiert vun Ufank un, wëll d'Spidolswäscherei keeft jo alles wat Wäsch ass a Beruffskleeder ass fir d'Spideeler. Mir hunn eng ganz flott Gamme kreéiert mat den Standardproduiten, wat Bettwäsch, Flaachwäsch ugeet, Eponge ugeet an och Beruffskleeder. Och dat gehéiert zu eisem Business derzou. Dann de Kärbusiness natierlech ass d'Wäschen hei. wou mer dann no internationalen Hygiènesnorme fonctionnéieren, dann och international zertifiéiere gelooss, eben de Qualitéitslabel RABC. Säit 2016 hu mer deen, do si mer ganz stolz drop. Do gi mer all Joer auditéiert, ganz streng auditéiert, a mer hunn elo nach all Joer ofgeschloss mat engem Très bien, null, null Feeler. Also mer si wierklech Ganz frou dodriwwer. Momentan wäsche mer gutt 10 Tonnen den Dag. Mer hunn 3 grouss Camionen an zwéi Camionnetten, déi déi Wäsch bei d'Cliente bréngen. Ma en Challenge ass éischtens mol, dass mer d'Gefaangener zesummen hunn, dass mer déi Quantitéit vu Gefaangener hunn, dass mer eis Mataarbechter motivéiere fir deen Job ze maachen, fir d'Gefaangener dobäi ze hunn a mat deenen ze schaffen, dass mer d'Wäsch propper kréien. Hygienesch, konform vun den Reegele vun RABC an datt eis Clienten, eis Kooperateuren och zefridde si mat der Wäsch. Il y a une chose qui me qui me fait plaisir c'est le défi qu'on a pour arriver à faire notre production parce qu'il y a de il y a des jours qu'on a 60 détenus, il y a des jours qu'on a 40 détenus et c'est toujours un défi personnel de réussir à faire la production. On doit former les détenus tous les jours parce qu'il y a toujours des nouveaux qui viennent. On est toujours en train d'essayer de faire le mieux pour euh, que dans les hôpitaux ils reçoivent les linges qu'ils ont besoin tous les jours. Déi wichtigst bei eis sinn eis zwee Haaptkooperateuren, dat ass d'Hôpitaux Robert Schuman, dat si 5 Haiser, dat heescht den Hôpital du Kirchberg, Bohler, Sainte-Marie an d'Zithaklinik. An dann den zweete grousse Kooperateur an och Client ass de CHEM, dat heescht mat de Siten Esch, Diddeleng an Nidderkuer. Dat sinn eis am Fong, dat sinn 8 Haiser. Dat sinn eis wichtegst Clienten, déi maachen iwwer 70 Prozent vun eiser Produktioun aus. Mäin Numm ass Daniel Santos, ech sinn de Customer Care vun der Spidolswäscherei. Dat heescht, ech betreien eis Clienten, wann een dat esou kann nennen, respektiv eis Kooperateuren, wéi hei elo am Hôpital Robert Schuman um Kierchbierg, wou mer dann hei Leit hu vun eis, déi elo mëttlerweil den Dispatching maachen, dat heescht d'Distributioun vun der Wäsch an de Servicer an och d'Maschinn da fëllt. D'Maschinn, dat ass en Autovalet, wou am Fong all Infirmier oder all Dokter oder all Persoun, déi hei schafft, ka mat sengem Badge informatiséiert seng Kleeder dann zoukréien, déi en zougeuerdent kritt huet mat senger Gréisst an domadder dann all Muere schaffe ka kommen. Ech sinn de Samuel Wahlquist, ech schaffen hei säit 2010. Ech hunn hei ugefaangen, do hate mer zwee Camionen, elo hu mer der dräi an zwou Camionnetten. Mir këmmeren eis hei ëm den Dispatching, mir maachen d'Commanden, Ännerungen, alles op déi lescht Minutt, sou wéi de Client et gär hätt, verpake mer et a mir schécken et. Dass ech d'Objektiv vun eise Kooperateuren erfëllen, dat heescht d'Lëtzebuerger Spideeler mat Wäsch an engem ganz héije Qualitéitsstandard beliwweren. Zweetens, dass mer et fäerdeg bruecht hunn, Prisonéier hei an den Aarbechtsprozess z'integréieren, déi zum Deel ganz gutt fonctionnéieren. Mir hunn do wierklech Succèsen. Ganz vill Prisonéier, déi erauskommen, hu vill besser Chancen, fir erëm Fouss ze faassen an der Gesellschaft, doduerch datt se hei eben eng Zäit laang geschafft hunn. An da sinn ech och stolz op eis Ekipp. Mir hunn 40 Mataarbechter entretemps an der Spidolswäscherei, Viraarbechter, Techniker, administratiivt Personal, Chauffeur, Livreur, Dispatching an de Spideeler. Mir si ganz multikulti, ganz international. Ech menge mir hunn iwwer 20 verschidden Nationalitéiten hei beschäftegt. Och dat ass eng ganz flott Zesummenaarbecht, mat esou diverse Leit zesummenzeschaffen. Dorop sinn ech besonnesch stolz, jo. Ech si frou ze gesinn, datt dee Projet sech fest etabléiert huet. Et muss ee wëssen, datt dee Projet deemools contestéiert ginn ass, och vun anere Wäschereien dobaussen. An ech hunn dat och verstanen, well et ass gesot ginn, ass dat elei net eng Konkurrenz fir eis? Jo, mee wann een d'Gesamtbild hëlt, meng ech, ass a bleift et wichteg, datt an engem Prisong eng Aktivitéit besteet fir d'Leit, datt se sech kënnen beschäftegen, datt se sech och kënnen zum Deel weiderbilden. A dofir sinn ech frou, datt et haut e feste Bestanddeel ass vun der Prisongsaarbecht, vun der Resozialisatiounsaarbecht a vun enger, jo, fir d'Gesellschaft och nëtzlecher Aarbecht.